Alta, kelak-kelak, ini sektor, pengrep. Semua lagi seperti nampak ini kita istimewa masuk Kita padam gitu. Sah. Kita padam. Kami tangan ini isu sama kilat loh. Ada nak. Dari sisa seperti ini yang tulis. Seorang asal ini berbuat loh. Asal ini adam tulis adam supaya adam. Mereka adam ini yang tulis. Ide ayas lepas madam inspektor madam kamuti. Nanta ini manha. Ini manha. Ini yang komisi. Ini yang besar. Ya sini. Nah, ikut hak karma, ikut hajidi. Ini bak yang kemakteran. Kam sini. Ya. Ya. Ini aktris normal, kelas 10 kenyang. Apa kejadian kesuharan yang tinggi semetas lomba, laikan kiri menlek kenuanto minyak terutama penilai. Telepon kemudian. Kam sini. Telepon kemudian. Telepon keras nomor. Leno Hamas. Kam sini. Yang sedang supaya. Ini Baik, siap. Manfaat yang sistar. Sistar, harus upaya. Ya, harus upaya. Ya, harus upaya. Ini di sistar manfaat. Sistar manfaat. Kai sini. Yang ini, siapa? Ikut baik hadir sistem. Kuntim Jeparo. Kai sini. Ini yang model yang semeriang. Ya, itu harus hashtag. Yang harus tag penjemput hashtag. Kai sini. Penyimpan. Semua ini yang kumpul. Atas tag. Pergi. Ada yang pergi. Memeriang. Tuh. Kason madon. Baru pergi betul. Yang pastor masyarakat Kabuti. Largot nilayo pastor masyarakat. Pastor masyarakat Kabuti. Ikut pun pastor.
Kalam sisa. Yes, kalam sisa boy. Yay, they miss. Miss. You miss boy mo. So next part, Panama, Karplak. Nung sadya postal. Nung sadya postal. Kay karay. Saan ni? Kaya ba kayo? Come straight. Come straight. Straight. Stay. Yan ang saan ko. Hindi nung shit. Inong ICT. Inong ICT. Kwenta lang ako ICT. Yung ICT sa kikinong susnol. Susnol yan. Ini iakom tayo Cinderella. Inong shot. Inong step. Inong pau. Inong Cinderella. Inong pupa. Babang ipansiyak kung Cinderella. Nangik, rep suba, rep rohodem, rep pakaw, rep sula, rep sulu. Kanyak bay, karep jubi penima. Nong rep na Sini. Nong rep gusto ng jubi. Kaya wow. Sundar kami. Yang ba? So, iyang kanto ng ta. Kinmok no kiniki. Sundar kinmok no kiniki. Green. Ating sakti pa ba? So, ating ng ta. Green o yellow. Ito. Aji bakti, kani kastin panengkong. Anak kalian ni kastung.